insya Allah kita sedikit pun nggak terbersit untuk pindah di Maroko. Karena kalau saya pindah artinya saya membenarkan terhadap tuduhan-tuduhan yang dialamatkan ke Pondok Al Maroko. Kita pada buka pondok teh di daerah Bongas, di Punpaman, di Ade Fakih pentas endingannya, dirinya Aripek teh survei anu kedua kali teh kalah kanyasap jalan teh anu kedah nama tiah Cihampelas teh belok ka kiri lempeng we teras sing horeng teh Maroko dirinya teh. Nah panginten dirinya teh kaleresan ketepang sareng Ibu Haji tapi leungihna di Bandung tanah dirinya ngajakan kerjasami kanggo buka pondok tahfidz nya purung we lah pangintennya aya kesepakatan untuk buka pondok tahfidz siap untuk bekerja sama anjeunna menyediakan lahan akan mewakafkan 1 hektar tanah. Tanah teh nu haji eta teh. Mohon tadi kawitna teh anjeunna bade mewakafkan tanah kirang langkung 1 hektar. Tapi abdi hoyong geura enggal dimulai atau saya nu aya heula ngontrak abdi teh. Ngontrak sareng ngabangun di tanah asal aya gedengan Bu Haji. Nah, sate acan kita mulai ngobrol heula sareng pihak Muspika sareng para tokoh masyarakat dirinya. Hasil dari pertemuan teh deal silahkan berjalan sepakat warga itu asal tidak sesat kapami sesat wayahna bubar ya mulailah sosialisasi dengan warga ngayakeun bakso ngayakeun santunan untuk amplop orang anak yatim diterima baik. Nah, sebelum itu mulai kita mulai itu tanggal 16 Juli untuk Ikhwan 2018. Untuk Ahwat 2 hari kemudian tanggal 18-nya. Begitu kita mulai dari hari pertama ternyata sudah viral pondok ini sesat. Tahu dari mana pondok ini sesat? Tahu dari warga sendiri. Sebelumnya itu tokoh-tokoh warga itu sudah memberikan provokasi terhadap warga. Si tokoh-tokoh itu sebelum memulai alasannya mungkin mereka sudah survei ke Sumur Kembang ke Lemur Abdi bahwa Abdi teh sebetulnya bukan Nahdiyin sudah bukan Nahdiyin lagi jadi Sumur Kembang teh kemungkinan seperti itu bukan Nahdiyin lagi sabab bapaknya Persis pasti dari situ dan mereka itu kenulah buka. Jadi sebelum bergerak sudah ada provokasi. Sudah. Terang dari mana? Jadi kita mulai itu mereka itu sudah udahlah dan kayak bubar sorangan. Dan kita viralkan di sini tong aya no ngaji ka dieu. Hari begitu memulai, ternyata banyak santrinya sampai 30-an padahal rumah kecil. Dari mana? Karena kita sebelumnya sudah ada kerjasama dengan panti asuhan anak yatim. Yuk daripada panti-panti para ruguh mending ngapalkeun Quran di dieu nya ngaralih ti panti ti Bogor teh. Waseun mun haseur tapi aya sapalih ti Salakopi. Penduduk asli. Penduduk asli rada tebih nya. Da penduduk asli di dinya mah teu aya. Rada tebih. Apaleun pengintennya kenal saudara rencangan teh. Haji mana enak ngaji di dieu? Emang kunaon kitu? Mana teh apa ieu teh? Paranten teh sesat ieu teh. Kunaon maneh bet ngaji di dieu saur angdinya teh rencanganna saur saha nya cek ustad di dieu jadi si Regi teh anu anakna Padeni nu kamarinya laporan ka abdi teh abdi da panggilna abdi sadayana oge iya abdi cenah ieu pondokna sesat cenah cek masyarakat di dieu cenah cek barudak di dieu. Nah jadi sejak kapan pondok ini disebut sesat? Sejak awal berdiri. Padahal awal berdiri itu kan ngaos biasa, nugikeun ka ieu. Bentuk sesatnya seperti apa, Pak? Dukanya, duka. Cuman ari orang awam mah katingali aya santri anu atahiyatna utak-utakan buaan. Kan itu mah kasat mata. Kasat mata sesatna. Nah, kemudian hari itu kan tanggal 18 kita mulai. Tanggal 16 Juli 2018. Nah, tanggal 18 Juli hari kedua di Ahwat diusir oleh Ibu Haji teh. Bu Haji yang mewakafkan. Ya, teh jantan teh cios kerja sabina teh. Bu Haji ka provokasi. Mohon. Duka abdi teh apa kawitna nah Bu Haji miarang kepercayaannya kan Bu Haji nama di Bandung. Oh iya. Diusir teh cios itu.
Akhir pada terus dibangun ku abdi teh eta teh ti nol. Akhirna mah tos we abdi teh ngadabal we nyalira tanah IP anu diwakafkeun ku urang dinya. Jadi aya bangunan sakedik cenah nya ku urang dinya teh. Sok we ieu cenah tah cok we dianggo kanggo pondok. Brek we enggak dibangun sasasi. Saur warga di dinya Kalau warga dinya teh, da warga eta teh janten pengurus, janten salarasa mah kanggo tidak semua pondok atau tanah IP ku abdi digaleuh. Henteu. Eta mah warga sendiri, lahan IP-na, lahan garapna teh dianggo kanggo pondok da istrina hafid Quran, hafidho supados sebari ngajar cenah kitu. Janten seperti salarasa we mah pondok warga we. Pondok warga lahan dia gurunya dia abdi mah mung nyayogikeun santriwati hukum ka ajeuna mah. Eta we pro ngaos di dinya. Urang mah pemasok orangna we Pemasok orang sareng dana oge. Dana Mohon gitu. Nah, kemudian hari yang ke-10 teh berarti 26 Juli. Mohon. Aya telepon di Bandung, da abdi mah jarang kadinya abdi mah ngadirikeun pondok, blecat besok teruskeun ke warga gitu. Terus we gitu. Iya. Aya telepon ti salah seorang warga didinya anu nguping ada berita pondok mau diserang, mau di demo ke warga. Abdi teh lompat kana motor di Bandung teh ka pondok teh. Sing horeng teh Bu Haji, sing horeng teh memprovokasi warga untuk demo, tapi warga panginten tidak siap bergerak. Akhirnya mah nya kempelan teh salah sawios ustad dan beberapa provokator teh memanggil Ibu Haji dan Pak Haji dan keluarga besarnya nu aya di Cianjur, Ciranjang, ngempol didinya dan kemudian mengasih tahu si ustad setempat teh ngasih tahu ke keluarga besar Bu Haji teh siapa ustad Dadang sebenarnya. Oh eta. Nah, jadi sejak kapan pondok akan dibubarkan atau didemo? 10 hari mulai berjalan. Setelah berjalan Baru 10 hari. Jangan upami ayeuna atos bade 3 tahun, teu aneh. Dati awal kena 26 Juli awal teh 16 Juli tahun 2018. Oh, atuh udah ratus lama. Oh, entah. Jadi ti awal kene bade di demo teh. Iya. Kemudian dipanggil Bu Haji dan keluarga besarnya dan disampaikan, saya tahu siapa Pak Dadang sebenarnya. Makanya begitu mereka tahu gitu, panggil abdi teh ku Pak Haji Entip prakana Bu Haji nu di Cianjur teh. Tad saya mau tanya. Kata saya dapat berita di sini gara-gara ada santri. Pertama, masjid jadi kotor. Kedua, ustadz ini alirannya apa sih? Ketiga, ustadz ternyata di sini bisnis dan memeras orang tua santri. Katanya gratis, tapi orang tua santri itu diperas uang dengan SPP yang besar. Dipungut biaya dengan cara diperas. Kahiji soal betul. Memang leres eta teh. Kahiji soal betul. Pak Haji kenapa di masjid mohon kotor teh? Henteu. Karena kita kotor nggak kotor, bersih ataupun tidak bersih, piket sehari 2 kali. Jantan masjid teh sok sanaos bersih ge ngepel we urang teh. Masjid teh bersih warga. Masjid warga. Ada orang makan kontrak bumi alir. Aya masjid. Iya. Jadi kita teh didinya teh selalu beberes. Ini dari awalnya selalu beberes. Karena si ustad nate, si pengelola nate, abdi nyanak ti Darut Tauhid. Sok kita barudak Ustad Sofian. Abdi henteu, abdi teu ngaulang. Iya. Abdi mah kitu hungkul bolak-balik milarian beas. Panggo barudak 30 urang teh. Kotor teh masjid henteu kotor. Oh, gitu. Karena kita senantiasa piket pagi dan sore ngepel. Padahal masjid bersih kaki. Keduanya aliran apa ustad itu gitu. Apa kita sudah ngobrol, kita teh sama-sama suka huruj, jamaah tabligh. Kalau menanyakan aliran, apa yang aneh dalam pada diri saya gitu, sholatnya sama gitu, aliran apa yang dimaksud gitu. Ketiga, bisnis, cari uang gitu. Ayeuna mah kieu we. Pak Haji kan kita bumi Pak Haji. Pak Haji
Gaduh Putra di Budah Putra pasantren kan di dia ku abdi dibayar henteu gratis dibayar ku abdi saurang 500.000 kersaan teh nembe ngeuh hanya teh tempat anu kumuh makan oge pokoknya mah pika sediheuh lah pika sediheuh. Sekarang silahkan kalau mau ngaji di sini baca Quran ngapalkeun Quran ku abdi dibayar entah kedah gratis dibayar ku abdi kersaan teu langsung anjeunna ge nembe sadar gitu. Sekarang zaman sekarang gitu orang diperas dengan kondisi seperti ini atuh gampang di Darul Tauhid ya aya nu program gratis pondok-pondok pesantren di mana geus gratis nembe ngeuh anjeunna teh baru sadar saya terprovokasi gitu. Nah, jadi pengajaran teh di Darul Tauhid. Di Darul Tauhid. Oke, anu tahfidz setempat urang dinya. Tak upami ayeuna mah anu ngajar teh urang dinya teh genep urang. Aya urang dinya, ayeuna mah prioritas urang dinya. Jadi Pak Ustaz Adam mah jarang ke sana. Jarang. Paling ngasok eta bantuan. Mohon, abdi kamari mah 2 mingguan teh ka ditu. Gitu. Kecuali ayeuna pedah ayeuna mah nuju panas, bilih ayeuna naon gitu. Sampai kantos 3 bulan berjalan. Ya. Warga resah, abdi mencium ini tidak kondusif. Adik kan itu ke Polsek Cililin menghadap terus Isa di ya ku Adam di Pusantri di Sarengan. Oh kebetulan katakan itu saya mau ke sana karena ada kekisruhan di warga itu untuk Pak Ustadz kesini. Jadi saya ingin klarifikasi kenapa Pak? Emang ini ada persoalan di warga itu. Katanya begini ada persoalan dua persoalan Ustadz itu. Pertama, Ustadz itu mengajarkan aliran sesat. Kedua, Ustadz itu tidak mau bagi hasil. Jadi warga itu minta bagi hasil, keuntungan. Bagi hasil tidak naon eta teh? Tidak keuntungan. Keuntungan dari pondok. Keuntungan dari pondok kumaha? Apaan pondok teh viralnya teh kan bayaran agung. Di gubernur 2,5 miliar. Di bupati 1,3 M. Di Saudi tiap bulan 200 juta. Viral. Tuduhan anak teh. Viralnya seperti gitu. Padahal mah jadi tekor teras. padahal kenyataan anak mah ya untuk bulan ini saja. Kebutuhan kita untuk bulan ini kapungkur mah susah ayeuna mah henteu tapi ayeuna henteu oge untuk bulan ini teh uang yang baru masuk itu sekitar 7 juta pengeluaran kita 27 juta anggaran dari mana Pak? Ya dari donatur dari teman-teman beliau 500 200 100 donasi dari SPP juga ada sekarang yang bayar yang bayar itu sekitar 2.300.000 lah dari pemasukan dari yang bayar gitu. Dari anak 75 orang 115 sareng cabangna abdi aya cabang-cabang ini. Nah jantan gitu pengintinya ada kecemburuan sosial seperti itu. Abdi ngejelaskan ke polisi bagi hasil dari mana tapi tidak percaya dan impornya itu dari warga banyak uang seperti itu. Kedua aliran sesat apa yang mana katanya Ustadz pernah mengajarkan paham yang sesat. Paham apa? Yaitu tentang hukum waris yang sesat, hukum waris yang salah. Kahiji, saya belum pernah ngajar. Kedua, eta tuduhan waris yang sesat itu seperti kumaha? Kedua, yang saya tahu bab waris itu selesai dalam Al-Qur'an. Hanya bab waris yang selesai dalam Al-Qur'an gitu ya. Dan tidak ikhtilaf 4 mazhab itu. Tidak. Yang ketiga, untuk apa barudak ololeho diajarkan ilmu waris urang itu bisa. Iya. Keur diajar Iqra, keur ngapalkeun Quran, urang nerangkeun ilmu waris. Teu kabayangkeun abdi ilmu waris yang sesat itu seperti apa. Iya, betul. Jadi bingung beureunya paham pesatan di mana diaya-ayakeun. Ya. Sampaikeun karena memang kita kesepakatannya itu pondok bubar kalau sesat jadi ayeuna teh diaya-ayakeun sesat. Terus ketika itu mah tuntas. Tuntas we. Sampai ke ayeuna mah tetap ayeuna makin memanas karena terus yang namanya
tuduhan-tuduhan sesat itu sampai sekarang itu terus nambah deui abdi bojona salapan, tinu lima jeung salapan menikahi santriwati yang di bawah umur. Malih aya santriwati di media. Malih ada santriwati yang ditikah ku abdi di bawah umur yang sudah nikah 4 kali. Janda di bawah umur terus nikah 4 kali ditikah ku abdi kali 5 kalina. Santriwati dilebet gedinya. Mohon, jantan kenapa pondok ini harus dibubarkan? Karena pimpinan pondoknya itu menikahi santriwati di bawah umur tanpa wali, tanpa sepengetahuan orang tuanya sudah 9 santri. Lamun ke orang tadi dibubarkeun teh ayeuna bisa beak santriwati. Bisa sampai 20 cenah. Bubarkeun pondok. Nah aslina istri berapa? Abdi nabe heureuy hoyong 2 oge atau peupeus piring 2 losin. Nabe heureuy eta teh. Oh gitu. Pak tadi kembali Pak. Lo tadi kan ayah masukkan 2.300.000 dari si santri. Nah tadi Bapak bilang pertama ngasih bukan gratis tapi dikasih per bulan 500 naon. Ya maksud nama eta mah ieu istilahnya gitu. Istilahnya menantang so. Bapak keresahan teu. Entong gratis dibayar di dia keresahan teu. Karena dia kan beda level menak lah. Level pacamat putrana sina didinya moal keresaheun. Lamun anu orang biasa gratis kerasa bae lah kieu ge. Akhirnya mah berkembang yang namanya sesat sampai tuduhan terakhir itu tapi tidak viral tuduhan yang terakhir mah. Tapi sudah banyak yang tahu meyakini akan adanya nabi setelah Nabi Muhammad. Itu. Kemudian sebelum nama bahkan disebatkeun ku tokoh masyarakat didinya bahwa Padedang itu adalah otak pemboman Marriott. Itu mah biasa dipidanakan tapi abdi mah nyantai. bahkan di rumahnya proyek untuk rapat untuk pengeboman proyek bom Marriott itu. Ari abdi mah nanti bangga kelas. Udah bisa nanti sampai abdi nelpon karena rencangan anu di Densus. Jadi seolah duduk teroris sebenarnya gitu. Teroris. Kemudian tuduhan-tuduhan yang lain semacam punya arah kiblat sendiri. Henteu ngiblatna henteu ka Ka'bah. Pan eta mah mudahnya dibuktikannya gaduh masjid tapi henteu ka Ka'bah. Pan pami tuduhan istri salapan mah susah dibuktikannya buat 12 gitu. Tapi upami kiblat mah kan eta mah ilmiah tuh. Kantornya na kompas we ngiblat teh gitu. Kageser seeutik mah meureun teh ka hajat gitu tah. Janten viral itu seperti itu. Tapi ya itulah yang dipropagandakan kepada warga. Tapi kalau propaganda sudah teropini terhadap warga sulit untuk bisa mereka percaya kembali teh. Kalau sudah tertanam kebencian susah. Model orang entah percaya ka jurig atuh da sering dengar jurig jadi sieun kakuburan wengi-wengi oge gitu. Jantan sudah terprovokasi. Nah akhirnya teh gelombang kebencian dan kemarahan terhadap pondok teh sudah memuncak. Pondok harus dibubar. Dalang-dalang teh di kalangan agama, tokoh masyarakat atau preman ada 4 kepentingan. Ada 4 kepentingan. Yeah. Ada kepentingan karena ideologi, ada kepentingan karena pengaruh, kalah pengaruh. Bisa itu. Ada kepentingan karena tempat, ada kepentingan karena materi. Ya kecemburuan sosial. Materi ada dua bagian, ada kecemburuan sosial, ada materi yang lain. Nah, itu sulit aya media. Iya, oke. Jadi ada banyak hal nu abdi ditutupi gitunya karena abdi kasihan oge gitunya pami sadai semua aib warga di situ padahal tidak semua warga. Maroko itu aslinya itu baik-baik orangnya itu. Eta teh nu lewat pasar. Mohon belok ke kiri. Baik Lapang Cipulus. Sebelum pasar belok kiri. Ustadz Dadang nama lengkap Ustadz? Dadang Budiman. Oh gitu. Jadi sebagai apa?
Abdi di itu posisinya sebagai ketua yayasan. Ketua Pendiri. pendiri yayasan. Pendiri Nama yayasannya Pendiri pendana. Yayasan Alam Maroko. Al Maroko. Pohon pimpin ya Alam. Alam Maroko. Pimpinan pondoknya urang dinya mantan Kades Pak Sumantri. Oh. Oke. Ya, cukup Pak. Mohon Pak. Insya Allah kita sedikit pun nggak terbersit untuk pindah di Maroko, karena kalau saya pindah artinya saya membenarkan terhadap tuduhan-tuduhan yang dialamatkan ke Pondok Alam Maroko. Insya Allah Pondok Alam Maroko tetap berjaya dan akan terus menambah cabang, terus membuka pondok-pondok di tempat lain. Insya Allah dalam 1 tahun ini kita harus menambah pondok-pondok tahfidz mungkin sekitar 20-an pondok. Oh gitu. Nah, rencana di Sindangkerta ini gimana Pak? Ini tempatnya ini, Sekarang lokasi kita ini. sedang membangun pondok tahfidz di Ciparai. Jadi insya Allah itu diselesaikan dulu mungkin sekitar 3 bulan lagi atau 4 bulan lagi. Setelah itu selesai di Ciparai, mudah-mudahan Allah memberi rezeki untuk kita bangun pondok pesantren di Sindangkerta ini.